morning. Good morning, ma'am. Can you please stand and let us pray? In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not put against us and deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. So please, before you sit down, arrange sa inyong mga chairs and pick up a piece of paper. Ay, magbalik sa dimong barang, mag-warm up sa dita class. Okay. Okay. Stretching lang, God. Okay. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Another, last one. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 3, 2, 1. Balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5. Okay, you may take your seat. Okay, so our topic for today's discussion is surprise. Charis. So, parang magsugod na ta class. Ready na mo? Ready na? Ready na, John? Okay, sige. So, palayo ko ka basa sa itong learning objectives. By the end of the lesson, By the end of the lesson, at least 75% of the students are expected to define find letters, words and apply rules for adding positive and negative numbers. Solve real-world problems involving addition, division, and add integers using. okay, thank you class for reading. So, okay class, na kayo ready during activity na to before tayo mag-start na itong proper discussion. So, this game is called 4 picks, 1 word. Familiar ba mo sa 4 picks, 1 word? Sama na siya. Naipat ko picture Dayon? in one word. Okay, very good. So, pag nagsamuan ni class. Okay, answer number 1. Sama number 1, Shara. Rally mo, sama na. It's all about combining Combining integers. integers. Let me see. Combine, kaya game mag-1 ma'am, plus, minus. So, integers siya para nimo. Okay, ikaw number 2. Sama na. Addition, ma'am. Okay, very good. Ka mga bakit sa akong student, oy. So, sa kanan ang PPT class, kung sa man ka ng, what do you think is our topic for today's discussion? Addition. Addition? Okay, very good. Addition of integers. Okay, addition of integers. Na ba may idea kung saan yung addition of integers? What, ma'am? Hmm? Mag-add? May mag-i-add? Numbers. Oh, very good. Mag-add of numbers. So, ano siya? Introduction to integers addition. So, ngayon please class read. Rule number 1. Same sign, add, and keep the sign. Okay, add and keep the sign. So, meaning to say, if mag-add ka og integers nga naay pareha og sign, either positive or negative, is ato silang i-add dayon kapiho na to kung sa ilang signs. For example, negative 3 and negative 4 na is equals to negative 7. Ano negative 7 man kay? Puro negative ang numbers. Add. I-add. Very And good. copy the sign. Very good. So rule number 2, different sign. Subtract and take the sign of the larger absolute value.
So, meaning to say nga, if mag-add ko ng taog ka ng numbers nga na-lain-lain na sign is ato silang automatically i-subtract dahil gamiton na to ang sign sa pinakadako nga value or number. So, for example, parehaan eh. 8 plus negative 5 is equals to negative 3. Kaya nga naman, si positive, kaya mag-minus na ta nila, automatically, sa block ito silang duha mo, 8 plus 5 is negative is 3. Then since dako man si 8 mo, ang sign ni 8 is positive mo at may copy. Understood? Mas ako class? Sakto lang. Okay, thank you. Then, letter B. Visual method. So, counters. Use red, negative, and yellow positive shapes to show. So, let's use na lang black and blue. Okay. Black and blue. So, for example, kani mo na ito ang positive na integer, then mo na ito negative na integer. So, for example, kani siya 4 and 6. So, 4 ka 6 ko no. 4 ka negative. Dayon, positive. So, sa may tabuan eh. I-subtract na to. So, may tabuan ni siya. Kani, siya, kani. At kani siyang ma-cancel out. Mo ang naibili na to is duha ka positive. Mo na siya, ang answer na to is positive 2. Gets ra? Okay, very good. So, ang pag-i-erase nyo. Okay, so next is letter C is different approaches of integers. So, mga lain-lain po ng approaches of integers. So, una is a number line. Familiar mo sa number line? Familiar mo sa number line, class? Yes, ma'am. Sa may number line, kanang survey. Line with numbers. The bright job, line with numbers. So, ang number line di ay kay, for example, ato ganing, sakto to yung gingon, line with numbers. Ito, for example, 0, 1, 2, 3, 4. Positive. Then 1, 2, 3, negative. So, kani ko, nung inanin ko, is magamit ko rin natin siya is mag-add the integers. So, for example, kani siya. Use the number line to find the sum of 6 and 5. So, 6 and 5 ko na darang. 6 and 5. So, since si 6 man ang unang gihatag, so mag-start tayo 6. 6. So, dito sa number 6. Then, kung sa si 5, positive or negative? Positive. Positive. So, meaning to say, positive ang atong number is, ang atong pag-move is to the right. To the right. Very good. So, mo na siya mag-add tag 5. 1, 2, 3, 4, 5. Like answer? 11. So, mo atong nakuha. 11. So, meaning, 6 plus 5 is equals to 11. Nakuha ra? Sige, another example. Kani, kaya siya ilain ni sign. Kani. Say, positive 4 ug say negative 5. So, unang taog count ni aling yung positive 4. Asa man ta padung? To the left or to the right? Ano to the left man? Kay?
Negative. Negative? Negative sides. Okay, very good. Kay negative man si 5. Five. So mag-count ka og pila? 5. 5 to the left. So count 1. 1, 2, 3, 4. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. So pila yung answer? Negative 1. Negative 1. So nakaguess na mo kung saan magpagamit o number line? Okay, so kung nagsabot man mo, sige daw, try to answer anyway. Gumigamitan ninyo ang number line. Ali, on the board. Shara, number 1 and number 2, Jerby. Ang number line, ganito na. Okay, number line. The Jerby. Gamitan ikaw para i-blue mo pa. So 5, 5 to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ano ma? Okay. So, answer niyo mo. 5, negative 16. Okay, very good. Negative 16. Number 2. Number 2, Jerby. Okay, so tama na yung Jerby. 6 kay positive Magikan. tao sa Ipasa. 9 ikaw mo siya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Okay. kita sa numbers na Ayun, can I answer? 1 negative kaulan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Ako ko to.
Jerby. Tarawa, Jerby. Paano siya, ma'am? Negative 9, ma'am. Ano nga 18 man? Kay Kuan, di rin man tayo nagsugod sa positive. So, ang kaning Kuan, i-connect ako dito sa negative 9. Dayon, ako siya ang i-count dito sa 6. Hantod dito sa dito negative 9. Muto, ano nagkuha ko? Answer nga negative 15. Sakto ba yan ang Sir Shera? Anong dilingan Shera? Dapat mag-iyak ka 9. Ano ba? Ano? Ay, dali. Ay, ka muna sa 6. 6. 9 man eh. So, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Sorry, nakadali ko ito. Sorry, nakatuto. Sabag ko na yung suot. Sabag ko na yung suot. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. So, siya na tanong. So, sa negative 3, Three answer. negative 3, dapat minus din siya. Kaya lain-lain siya start. Oh, dari ka mo na. Dayon, 9 na eh. So, maghihapag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, negative 3 ang answer, ma'am. Negative 3. Sab, sige pa. Sinando ko sa si Jerby kay Moran. Na sayop-sayop na gamay na. Dali Jerby. Nagkanalit na yung problema Jerby. Sige, so. Dali lang mo ha. Negative 3 plus positive 8. Ila. Underline ko na. First step. 0. Ayun. Okay. Tama na. 1. Sugod na ni. Sugod ko na positive 8. Okay, pwede lang. Malagaling. Positive 8. Ay, kuwan tayo mga simple ko, negative 3, dahil ko sugod kay mga president. Okay. Yung mag-ihap ka o pila mo. 8. O, ihap ka 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Okay. Okay, answer. Answer, okay, positive 5. Very good. Amo pa lagi. Papakala sa Jerby. Kaya price si Jerby. Nakamama tayo. Okay, class. Thank you guys sa inyong pagka-bright. Hindi ko makilala sa tatlo. Okay, so next na buhaton is napatay lain ko ang approach diri. Ay, bata na ulong. Ay, naku. So, siya yung bagdos na extra class. Okay, so naman siya ito ang ikaduhang approach. Una is ang to, number line, kasunod is tiles. Tiles, go! Sa basahan, this is another device that can be used to represent integers. The Okay. tiles positive represent integers 1. The tile negative represent negative 1. Flexible plus minus represent 0. Ay, positive or negative? Okay, so remember, a positive and a negative number cancel each other under operation of addition. This means, so, ang katuwa ng mga number na pariha, for example, 2 and 2, yung positive and negative, automatically, ang answer ko na niya is 0. Parehani.
Si positive 4 o si negative 4. Ang answer na to is 0. o pareha, makita mo na ito dali. Oo Isa nga. mo number line na. Number line. Diba, sa number line kay 1, 2, 3. Kaya ito, positive 4. 4, 3, 2, 1, 0. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. So, magsugod man tali ng positive 4. So, ay tabo, mag-count ta og upat. 1, 2, 3, 4. Diba? 0. Madung siya ni 0. Diba? So, gets ra? Yes, ma'am. Okay, so, muna na siya. If mag-add kung taog na parehang na number niya. Then, this ka ng ilahi og sign, automatically 0. 4 plus negative 4, 0. 15 plus negative 15, 0. Negative 29 plus 29 equals 0. So, in general ko, no, n plus negative n is equals to negative n plus n equals 0. So, sige, gara, example na to sa ato ang tayo. Si 4 plus 5. So, natay mga upat ka tiles diri nga karang positive 4. So, upat ka tiles. Kay positive siya. So, count ka na 1, 2, 3, 4. dayon, positive si 5 or dili. Positive. So, mag-add ka og 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, i-count na to siya tanan. Pila tanan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, pila yung answer? 9. Positive 9. Very good. So, sunod na code is 5 plus negative 3. Pila ka positive? 5. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. The negative, Tulo. 1, 2, 3. play answer. Positive 2. Anong positive ilo man? Kay Ako man ang 5. So, may tabuan ni niya kay di ba? Sa dulo. Di ba positive 5 man siya, then negative 3. So, kani siya, kani, makancel na sila. So, muna rin ang bilin. Duha. Muna siya, ang answer is positive 2. Then last one, negative 7 plus negative 6. So, 7 ka negative tiles, then 6 po ka negative tiles. So, kung saan kita yung rule dali if mag-add ka integers having the same sign, mag-add ka, i-plus sila na yun, copy the common sign. Okay, so, negative 7 and negative 6 man, so i-add ito sila. Wala answer? Negative 30. Okay, negative 30. Very good. So, yung mga bright man mo, sige, so wala yun yung answer. Jerby and Sheila Damo, wala yung estudyante. Dali. Gamit ang tiles, ha? Dali, number 1, Jerby, gamit ang tiles. And number 2, Sheila. Basta mag-add ng integers nga na yung talagang sign. Karma, kanang positive. Kung mag-add ng integers nga na yung talagang sign, nasa may mahitag ko. I-plus mo. I-atlas sila dayon. Dayanes, hindi pa ako nervous. Nalang ka ron. Kuan din ang. Aw, bumian. Plus mo rin. Then, i-plus eh. Add din tanan lang. Okay na yun. Count 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ito, Nine. ang answer kay 9. Anong 9 man? Bigyan, kita ko tanan. Kunya? Nya, tutangan ay positive yan, positive 9. Oh, negative 9. Tara mo, Jerry. Explain, Jerry.
Okay. Kay lima man sila ka times nga negative na 5. I-plus po sa negative. Times nga negative 4. So, i-plus. Nga, ang igawas kay 9 man. Dayon. Tagal na kong 9. Okay. Dayon, ang copy na sign po, puro mas sila negative. Okay. I-copy po na pag-away sa answer. Very good! Ka-bright! Tara, di ay! Ka-bright ni Sir di ay! Ano siya na? Ano Sir D, tara. Ano man? Kuan man. Different sign man siya ma. Negative 8 o positive 5. So, i-minus na ko siya then copy the sign of the larger value. So, mas dako man ang number sa negative. So, ang gamit ako nga sign is ang negative. Ano? So, ikaw na niya itong times times din. Gamit para kuan. Para Para imo ma ibang tarong na i-connect na ko. Anak. Yan, naibilin lang kay wala naman lang ang negative, tulo ka buok. So, negative 3. Perfect. Very good. Thank you. So, pasabot na mo, glass? Sabot. Ready na ba mo? Saan sa man? Mag-exam ta, Charis. Joke lang. Nakita ko. Sige. So, ang sunod itong buhaton ani class kay mag-recap sa. Okay? So, kay tabo, kung saan dito, basta mag-add ka og integers with the same sign ang siya ng tabo. Basta Plus. plus. Add yun. Copy the sign. Copy the common sign. If mag-add ka og integers nga lain-lain yung sign, so may tabo. So, tuwa. Subtract na yun. Copy the radio, Marima. Okay, very good. Then, pariha itong ganina, Jerby. Katong if pareha silag number, dayon lain silag sign, so may tabo sa ilahang sum. Paano? Plus one number. Then lain silag sign, positive ug negative. Then, so may tabo sa ilahang sum. Pila may answer nila? Kuan, positive zero. Positive 0 or 0. Okay, very good. So, karon what if, for example, makasugat ta og kanang problema nga nga nani? Nani, for example, nani? Positive 2 plus negative 3 plus 8 plus negative 9. What if makasugat ta yung nani nga equation? Unsa may buhaton na to? Kuan, find the larger. Find out. Saan ka lang? Saan? Find the larger side. Find the larger side. Find the Ikaw, Sharon. Saan mo, Sharon? If makasulat, ilan yung equation, Sharon? Kuan na. Lain-lain sila. Ilalain sila by? By sign. By sign. Very good. So, ano siya? Si 2 ug si 8 plus negative 3 o negative 9. So, nakalagay sa si 2 ug 8. Pila si 2 ug 8? 10. Then, pila si negative 3 ug si negative 9?
answer? Negative 2. Negative 2. Hello, bro! No! Oh, so perfect! Negative 2. Gets na mo sa makasagot kung ganyan equation sa Audra? I-combine na to ang atong mga pareha og sign. Dayon, Ayan eh. usa pa ta mag-proceed to addition. Okay, very good. So, another example ba kayo? Bright, mga si Jerky, si Chera na po. Si Chera na po. Bright ka si Jerky, oy. Dali na ako ba? So, ikaw, Chera. Wala answer. Sana ma'am. 9 plus negative 7 plus 3 plus negative 5. Iba naman. Ay, gusto gumawa. Very good. You're bright. Oh, hindi na mo sa tatuan. Ay, buti na kung ang tulong ninyo class. Sorry. Dito. So, kay kabalo naman mo, mga bright naman mo, naka mga pangutanan ninyo. Andam na ba? Hmm? Okay. Ay, andam naman mo, mga pangutanan. Teka na eh. If the integers have the same sign, sabi niyo ha? If the integers have the same sign, just add the positive equivalents of the integers and attach the common sign to the result. So, kung ang integers ko, no, pareha og sign, i-add na to ang ilang mga positive equivalents. Ngayon, i-attach na to ang common sign sa result. So, para lang sa kung ganina, when adding integers having like sign, copy the common sign, and proceed to addition. Gets? Yes, ma'am. Then, sunod, if the integers have different signs, get the difference of the positive equivalents of the integers and attach the sign of the larger number to the result. So, para sa kung ganina nga, if the integers having a like sign, we have to subtract the And copy the Copy the larger sign of the larger value. Very good. Okay, so itong maunanan mo, na ko'y activity nga ipabuhat ninyo. Man to akong questionnaire diri. Questionnaire, daratang sa mong duhaan niyo. Alay diri mga langga. Questionnaire, pausanin. So, paano siya ha? 10 minutes lang siya ninyo ang siran ha. Nakapalik mo lang ulit siya ha. Okay. Your time starts now. So, may oras. 12:20. Okay, so pag-answer di Jerby. Okay, ikaw mo sa video. Wala kay ballpen, na kay ballpen. So, kana siya ha ka ng real life scenario. Okay, so here are my students. Duha rin na silang buo. Pwede mo magamit itong mga number line, katong counters.
have 8 minutes left. Dr. Bay, focus in your paper. Wah, sa-usang listas ni Dr. Bay. Natagas lang. Nagkakap yan. Sige. Okay, kaya na rin ako ito mga nakuha na mga ibo sa kalabay. Okay, are you done? Hello. Mana? Okay, yung second question na to sa number 1. Can you please read? A hiker climbs 300 meters up a mountain, then descends 100. 150 meters. What is their Elevation. Ano sa? What is? Their elevation. Okay, so sama na siya. Eh, quadrat siya ra, tubangan siya ra. Ikaw mo answer dili sa tubangan niya. Kung gamiton na kay which one? Okay. Sakto ba? Okay. Ngano man na? Nganong nga naman mong answer kay? Kay kuan man ma'am. Pila man di ang gihagi climb. I-climb diya ma'am kay 300 meters kaya i-descend siya 150 meters. So, Pila man yung elevation? 150. Okay, very good. Number 2. Ali, Georgie. Dara. Kuda yung gigamit ang problem number 2 mga guys. Different size. Okay. One. Ni-earn ko na siya 500 pesos. Ayun. Basa sa ang kuan, basa sa ang problem. A store earns 500 pesos in the morning but loses 200 pesos in the afternoon. What is the net profit? Nihalin siya o 500. Dayon. Dayon, akong i-plus dayon. Nilos siya o 200 pesos. Ang negative man na kay? Kuan man ma'am, nilos mo na yun. Okay, Kuan na yun, okay. na-earn na from Very time good. sa morning. Moto, Dayon. ang isang mo ko kay
300. Positive, negative. Positive, ma'am. Okay? Big, kung ano siya. Okay, very good. Thank you. Pakpakin yung mga kaugalingan ni Pakpak. Pakpak share ay si cellphone dira ilaway ko na ron. Okay. So, let's proceed. So, kay humanaman ta sa inyong kuan kanang activity kanang na-challenge na so may na-feeling itong activity. Na-challenge ba mo? Challenge, ma'am. Anong na-challenge man, guys? Dili pareha sa akong gihata ganina, no? Oh. Real world siya nga scenario. Din akong gihata nga mga examples ganina kay wala siya yung mga problema din sa raog numbers. So karon kay nakasabot naman mo kanang nakoy sa matibas assessment nga akong ipabuhat ninyo. Gamay ra kayo siya class 5 na ni kabuok. So, dara. Ano ni pass na? You have 5 minutes to answer. I mean, yeah, 10. Pwede 10. Iba ito mga bright mo, makahira sila ninyo. Tangon ako ni Dina. No cheating ha. Wala yung dadalhin. Gana, ma'am. Let's wait sa others nga mahuman. Mana? Okay, so malaman mo. Answer number 1, Shera. Okay, bring your paper. Number 2, Jerby. Number 3, Chera. Kamura siya daw mag-answer kayo. Duhora mo estudyante na ako. Oh my God. Yung mga price ako mga students. Oy.
Para lagi mo aging duha. Number 4, Jervy. Andiyan na lang pala number 5, Jervy. Versus Pacman. Number 5 naman. Number 5. Ang number 5 na lang si Chera. Ay, yan. Si Chera lang. Okay, number 5. Bright na niya ako mga estudyante, oy. Bisag duha ra ka buok ba? Yeah. Naman. Okay, so let's check your answer. Okay. So, number 1, 18 plus negative 11 is equals to 7. Check. Negative 9 plus negative 19 equals negative 28. Check. Negative 4 plus 25. Check. Then, 50 and 8, 58, 15, then minus 343. Check. Then 800, 26, 48. Hindi mo 74 na siya lang. Hindi mo kali 74. Diretso na ba doon? 48 at 26 o 48 lang. Kailan? 74. Okay? Ayun. Padoon, dire, padoon. Paano naman? If karing duha plus is 74. Na karing duha negative ug positive equals negative 74. Mao ni siya positive 74 plus negative 74 equals 0. Yang kani siya ang kuha ni nang duha is 74 man o gi-plus ako siya sa 26 kay positive mo pud siya. So 74 plus 26 equals 100. Yeah. Negative 100 plus 100 equals 0. So, sakto yun yung answer. Actually, sakto yun yung answer. Pero, di ba, mas maayo nga yung di ba, dili ka mag-lisod-lisod. So, di ba, kung ngayon ganina, basta, pareha og sign, iusa. Sakto man yung ganito ang gusundan mo. So, muna siya, no? Di ba, siya naman, ang inusara naman ang 100, negative. So, negative 100 plus 26 plus 26. 52. 52 plus 48. 100. 100. So, ano na ka? Pero sakto rin yung answer po. Hindi mo lang kita sa tag-7. Okay, very good. So, 0 diya po ng answer. So, nakat-on lang mo class mo. Nakat-on sud mo ba kay mga bright man mo god? Sa mga yung na-feel sa to ang activity karon. Sa tong class topic. Kapoy. Kapoy kay kumurang duha. Okay, so bitaw ka na. Thank you so much dahil sa inyong pag-ari class sa akin. Appreciate kay na ako bisan duha ra mo kabuok, ni anhigit mo. And nalipay ko kay na ako natudluan, bahalag ka mura. So I want you to give yourself a round of applause.
Sige, thank you. Goodbye, class. Goodbye, ma'am, and thank you. Sige, amping mo sa paghuli. Bye-bye.